Malawi Today. Baba Nuhu komanso olemekezeka Auginga Ophetsa monga ndinalankhula kale kuti tiyeni ngati anthu tizikhala pa chilungamo. Dziko lino ndi lathu tonse, zikayenda zimayendera aliyense, zikavuta zimavuta aliyense. Malingana ndi malizatsi amene akumveka ma media stations komanso ndatche ameki mmene akulankhulira Annabel, zikuonetseratu kuti ife a Malawi Congress Party taluza masankho. Chimene chatsala ndi kungodikira official announcement ya meki. Koma zoti tizinamizana kuti ayi mwakuti zisintha kulibe. Pano pakati ife achewa ambiri sitinavote. Ndipo ine ndapanga interview anthu angapo chifukwa chani mwakavota tataoneni chala aya poyamba kumanama aya tavota tataoneni chala aya sindinakavote bwanji sindiona usiyana china chilichonse. Ndi zimene achewa ambiri alankhula. Kuvota kusavota kwa iwo samaona kusiyana kulikonse. Ndiye ambiri amene avotaso ena amavotera ife chipani chathu ngati chipani chawo, komanso ambiri amapezeka akuvotera olemekezeka Peter Mutharika. Ndiye pa Central Region Peter amapanga bwino kwambiri, ku Northern Region Peter amapanga bwino kwambiri, ku Southern kulikonse. If you go to all these regions Peter amachita bwino. So ndizosadabwitsa kuti Peter akutsogola, ndipo monga ndanena tikungodikira announcement ya meki, official results imene ameki atipatse. Koma to the look of things Peter is declared a winner. Ndiye koma kuti ifeyo ngati anthu apa Central Region komanso ngati anthu achipani cha Malawi Congress Party tiye tiyang'ane chachititsa ndi chani kuti anthu atikane. Chifukwa amene atikana si anthu okha akumwera, si anthu okha aku Eastern Region, si anthu okha aku Northern Region, including our own people in the Central Region atikana miserably. Chachititsa ndi chani? Failure of leadership, kulephera kwa atsogoleri athu. A president samava advice iliyonse kwa ife anthu, a secretary general samava advice iliyonse kwa ife anthu. Takhala tikulankhula from the word go titangolowa mboma. Izi sizabwino, sizimaveka. Awa kuononga chosani sizimaveka. Katunda akukwera without any justification, anthu akuzunzika sizimaveka. Ndiye anthu dziko lonse la Malawi samakondwa nafe ndi style ya leadership yathu. Ndinalankhula kuti kodi mmene tikupita ku masankhomo tili mkatikati mwa campaign, kuzipezeka kuti madzi kulibe, no water supply kuchoka ma water board, magetsi akuzima on daily basis kuchokera ku Eskom, no any fuel in the filling stations kuchokera ku Ministry of Energy Nokima Mera. Kodi zinthu zimenezozo impact imene zabweretsa pa ground, are we serious kuti tupita ku masankho tufuna kuti amalawi ativotere? Sizinaveke. Even ku accountant general pangadala hold ma payments during campaign, zonsezo zimaoneka. Ndipo ndinalankhula ine kuda akuluakulu campaign yetu kupanga bwanji popeza a secretary general, organizing secretary, campaign director was akuyenda na president. Malawi is big, mmene na mugawane
regional governor apatseni mafunds azipanga campaign mu region mwapo, district chairman apatseni mafunds azipanga campaign mu district mwapo, constituency governor apatseni kuthekera ma constituency mtima meeting timene azipanga on ground level. Tidzutsa anthu amene mwina akuganiza molakwika kuti mwina sakavota satani, tima meeting timene angapanga anthu aja mphamvu kuthekera kumene mungapatsa anthu aja m'mamizi adzutsana. Sizimaveka ndalama za kampeni a secretary general, ndalama za kampeni a president, regional chairman no even tambala kampeni yakuti. So the indications were there kuti leadership yatikanika. Minister of Finance wale alepera for almost 4 years, no forex in the country. And zomanena kudale anthu vina kumalankhula zinthu zombwambwana ayi kukwera kwa katundu kuitse global crisis pamene anthu anu akugula forex pa black market modula ndi awo kauda katundu, you expect kuti agulitsa mofanana ni mtengo omwe kuyenda. That is taking people for granted. Chosana nduna awa pezani munthu technocrat mwikeni ku finance, and they are doing in collaboration even with my governor of Reserve Bank, deputy governor, chosani wose pezani finance minister ukuku ku Reserve Bank kaniso anthu ena. Forex asamatulukire pa window, akulowera pa khomo akutulukira pa window. Sizinaveke. Ndiye leadership ngati sikuva kulira kwa wanthu. Anthu akupondedwa akulira usuku chotsa phazi basi lichete. Kapena suku mulamula munthu amene akuwaponda anthu kuti uchosa phazi ukavula za anthu. Ulichete. Zotsatira zake zimakhala zimene zachitikazi. Tinayamba kale awa mukugwirana ntchito awa ndi timu ya DPP amene anawapanga install kuchosa timu ya UDF ndi amene amasinthana boma, amene akuperekera katundu kuboma zonse zofunika. These are the team of DPP. Pangani create your team kuli funds yosiyana imene yakuthandizani during campaign, amene they have invested their resources into your campaign. Kalani pasa za akulu onani kuti kodi ku northern region atithandiza ndani, central region atithandiza ndani, southern region atithandiza ndani. Agaweni mzochitika zaboma muzichite limodzi as a network. Nosaveka okungo wasankha maudindo awazinduna wose akulu kuchokera pa president zinduna wose kungo wapasa maudindo kuti atenga boma kupanga sideline aliyese amene adavutika naye ali ku opposition. Nkumapanga soma business nomwe aja timu ya DPP. No wonder kumapeto kuno service serious adaimitsa DPP, because they were the people who were transacting with the ministers. Tinango chosama minister and the president koma timu yonse inalipo DPP. Ife timaunika ndipo tinaunikira from the word you go until today. Anthu vasamava ndezi zimene akumana nazozo zimene amayenera kumana nazo. Munthu akalogontha mkhuto umakumana ndi zimene azathu atsogoleri athu achipani chathu cha MCP akumana nazo. Kumapeto ndinene kuti zikapangidwa declare kumeki kuti DPP yawina MCP yaluza, tiwapempha president, tiwapempha secretary general kuti atule pasi maudindo wawo, so that kubwere timu ku Malawi Congress Party imene khale kaunta ku DPP leadership kuti mwina 2025 awa atata kulepheranso amalawi akhalinde alternative. Chifukwa ngati akulu alephera apapa a president wathu a secretary general wathu sangadzakhalenso alternative ya Malawi 2030. Sizingatheke. Ndiye palibe chifukwa choti achedwe kukhala m'mipando imene mipandoyo alephera kuyigwirira ntchito. Tiwapempha after apapa zikapangidwa di declare kuti tawina kuti apange resign, tipezewe anthu amene ayendetse chipani for the betterment of Malawians. Uthenga umene ndingapatsa DPP as a Malawian citizen ndionena kuti ayang'ane zimene zidawachititsa kuti achoke mboma, komanso ayang'ane zimene zawachititsa
IMCP kuti amalawi asavotere. Akakhonza zimenezi akhala mboma alamulira popanda vuto lilonse. Ndikunena izi chifukwa tikayang'ana mavoti amene akuyendera amene avotera DPP salomwe. Ndibwereze, tikayang'ana mavoti amene akuyendera amene avotera DPP salomwe wokha. Acheva avotera DPP, Atumbuka kumpoto avotera DPP, Atonga avotera DPP, Angoni avotera DPP, Ayawo avotera DPP. You can imagine kumangochi kuti pali center zina zimene amapezeka kuti MP akutsogola wa UDF, kansala akutsogola wa UDF, president sadavotere president wa UDF akuvotera Dr. Professor Peter Mutharika. That means wavotera Peter Salomwe wokha, the whole nation has voted for change. Akufuna kusintha. Kusintha kumene amalawi akufuna kusintha sikuti akunena kuti apita awo ndi otha kwambiri ayi, chifukwa nawonso amalawi omwewo anawachotsa, koma aona ngati alternative chifukwa imene ilipo chifukwa chakulephera kwa Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani chathu cha Malawi Congress Party. Ndeta apemphe kuti akamendesa dziko akupange zinthu zokomera osa Malawi. Ndipo anthu apa Central Region aku Northern Region asachitidwe chipongwe chifukwa amene apanga contribute kuti wo abwerere mboma. Alolera kukana anthu wawo for the change. Suti chifukwa chowakonda DPP akungofuna change. Ndiye akabweretsanso zibwana zimene amapanga athuwa zomatenga the whole blantyre no minister. Abwerezenso zibwana zimenezo pa center, abwerezenso ku north. Angokhalaso 5 years. Amalawi podzavota adzacho saso. Pano amalawi sakuyang'ana mtundu. Pano amalawi sakuyang'ana kuti ni chipani changani ichi, akufuna kusintha kwa zinthu. Ndi advice imene ndingapatse amene akuonetsa kuti akutsogola pa mavoti yawo kuti akapangidwa declare a winner apitirize zitukuko zimene boma limene likutulukali linayamba mpaka zithe. Komanso keke agawe to the whole Malawians, because those are taxpayers' money belongs to every single Malawian. Iyi ndi advice imene ndimafuna ndipereke kwanza athu amene atuluke mboma after make kapanga declare a winner, ndi kwanza athu amene akulowa mboma after declared a winner. Ziko mkwambia.